Elige un personaje para personalizarlo. Elige qué tartana quieres restaurar. Jazz, llevamos todo el verano trabajando en este coche. Déjame conducirlo ya. Venga, vale, pero no te pases. No quiero sorpresas. Ya la veo. Queremos tantos caballos y no los usamos. Flipa el olor del nitro. Cuando crucemos esa meta va a oler a victoria. Te está sobrando un poco. A mí no me mires, es que este coche es la bomba, Jazz. El curro que nos hemos metido estos meses ha merecido la pena. Hemos estado viendo el mundillo desde fuera. No me creo que por fin vayamos a poder competir. Es hora de jugar. Por fin nos han sacado del banquillo. Nuestro bebé está dando la talla. ¿Pensabas que llegaríamos hasta aquí? Siempre hemos sido simples espectadores. Era un sueño, pero ahora estamos aquí callejeando por la ciudad. Tú, yo y el coche. La libertad es esto. Qué profundo. De normal estás en plan... ¡Ey, pásame esa llave, colega! ¡Será por el coche! ¡Oh! ¡Oh! Siento... y a poner el garaje en el mapa.
Steven mande a sus fieras a por criminales de verdad. Van a toda hostia. ¡Les asesinazo en el puente, rápido! En serio te lo digo. No, no está lista para lumbreras como tú y como yo. ¿Quién es lo que? La comunidad de las carreras callejeras. ¡Lo estamos petando! ¿Qué? ¿Tan pronto? No han tardado en darse cuenta. Al puente. ¡Acelera! Joder, Jazz, yo no lo veo nada claro, ¿eh? ¿Y cómo nos deshacemos de la policía? ¡Hola, Lakeshore! Oh, God damn, how real is this? I know the moment gonna be feeling this. East Coast, Coast. Well, how chill is this? Still don't give a shit, my ignorance is still a bliss. Chris Cross, well, flip on, get slipped on, my big boss. Chris Cross, don't be that nigga, we really need. Two dope boys scale, but I sold pills. No deal, put her on her feet, toenail. Goddamn, how chill is this? I know the whole world won't be feeling this. Jazz, me echan humo los mensajes por lo de esta noche en Heights. Te lo he dicho. Hay muchísima pasta en juego. Es nuestra oportunidad. Joder. ¿Qué? ¿Cómo lo ves? Tiene buena pinta. Y huele bien. Ah, me encanta el olor a gasolina. Ahora lo entiendo. La verdad, no me puedo creer que hayáis convertido mi viejo trasto en esto. Créetelo, que tiemble Lake. ¿Qué? Es todo legal. Sí, claro, y yo soy LeBron. Mira, no os voy a prohibir que compitáis. Sé lo que es eso, la necesidad de... Eso de... La necesidad de... ¿De qué? La gasolina le afecta. Hacedme el favor. No corráis con esa panda de gilipollas de Cyril Heights. ¿No eras de Cyril Heights? Sí, por eso sé lo que pueden estar tramando. Nada bueno. Raidel, siempre me dices que enseguida calo a la primera a la gente. ¿Cuándo he dicho eso? ¿Qué pasa, que no te fías? Venga, id a ganar. Lo digo en serio. Menos hablar y más ganar. Vámonos. Ya te lo dije. Esta es la noche. ¿Qué nombre le ponemos? Shit goes off when I'm angry.
Bueno, ¿cuándo me subes el sueldo? Si haces eso en el coche de alguno de los clientes, me lo pienso. ¿Qué clientes? Oye, que parece que por fin empieza la buena racha. Unos clientes van a dejarnos sus coches aquí pronto. Quieren que les dé ese toque de Rydell. Será el toque de Jasmine. Hola, Rydell. Hola, Speedy. ¿Qué pasa por ahí? Pues acabamos de salir, así que no mucho. Oye, Rydell, ¿conoces algún sitio bueno para comer por Heights? Ja, ja, ja. Dije que nada de Heights, nada de comer, ni de gilipollas. ¡Entendido! Ya encontraremos algo cuando lleguemos allí. O podemos asar un filete en un cubo de basura. ¡Oye! Está de coña, está de coña. ¿A que sí, Jazz? Claro, claro. ¿Qué pasa, tú? Primer encuentro. ¿Lista? Tú tranqui, ¿eh? Tiene que parecer que sabemos lo que hacemos. Querrán vernos a su lado si parecemos del montón. Vale, pero bueno, tenemos bastante nivel, ¿no? El coche tiene que estar al nivel de nuestra ambición. Tiene que dar la talla. Las carreras no van solo de ganar. Espero que estemos a la altura. Confía en mí, que sé cómo va la vaina. Nunca había visto un encuentro con tanta peña. Ya te puedes... Pues prepárate. Así es, Lakeshore. Si no llegas a la altura mínima, no corres. Yo puedo. Lo voy a hacer. De hecho, lo estoy haciendo ahora, literal. Eso es. Sigue así. Si nos paran, diré que me has robado. ¿Qué? ¿Qué? Estoy de coña. Me alegro de estar contigo en el coche. Era cuestión de tiempo. Pero no se lo digas a Ryan. ¿Decirle qué? Sí, me gusta.
encuentro ha sido raro. Me faltaba un poco de estilo, ¿no crees? Ni que ahora fueras una experta del estilo. Venga ya. Si solo te dejo conducir este coche porque no tenías nada que hacer. Ah, tengo mucho que hacer. Posar en el capó, ser guay. Ya sabes, lo de siempre. Cuando lleve yo esto de los encuentros, serán épicos. Ya te lo voy diciendo. ¿Cómo que cuando lleves los encuentros? Sabes que no me pienso quedar en el garaje de por vida, ¿no? Tengo otras ambiciones. Ambiciones como tener algo de estilo por fin. Siempre tengo un plan. Oh, eso no lo dudo. Lo que sí dudo es que tengas estilo. La alcaldesa Morgan Stevenson está lista para reconstruir Lexor. Porque la fortaleza de una ciudad reside en su base. Y Morgan Stevenson es esa base. Patrocinado por Construcciones Rivera, Lexor volverá a ser grande con la continua construcción de sedes centrales. Chachi, más empresas tecnológicas multimillonarias. Lo que le faltaba a Lake. ¿Qué tal se ha dado la cosa hoy? El coche se ha portado bien y la conducción tampoco ha estado mal. Hacéis un combo ganador. Y hablando de ganar, ¿ves esos coches nuevos de ahí? Tengo un cliente que quiere uno de ellos listo para mañana, con ese toque de jazmín. Genial, yo me encargo, jefe. Esta noche lo pongo a punto. Write it on my tombstone. I was stone, stone. Don't remember me as a wannabe. New Orleans, lean, slash, lean, sipping Tennessee. Nah. Influenced by Houston, hear it in my music. A trill, trill to the true will show you how to do this. My old gold grills give a cold chill. Cuidado con las luces azules. La presión de antes no se ha ido del todo. ¿Te imaginas que salimos en las noticias? Raiden se cabrearía muchísimo. Le daríamos publi al garaje. Bueno, ¿y después qué vas a hacer? ¿Después de la carrera? Después de la carrera. Después de Raiden. No vas a trabajar ahí toda tu vida. Nunca me lo he planteado. Mi cabeza solo se ha centrado en salir del sistema de acogida. Ruedas Raiden es el sitio exacto en el que necesito estar. Él se ha portado bien contigo y conmigo. Sí, es verdad. Si te soy sincera, es el sitio más estable en el que he estado en bastante tiempo. Pero a veces, no sé, pica la curiosidad. Ahora tenemos un sitio al que llamar a casa. Un sitio seguro. Y tenemos un plan. Hacernos de oro. Vamos a hacernos de oro y a bañarnos en él. ¿Qué pasa tú? ¿Está ahí, Jazz? ¿Qué pasa? ¿Has visto mi llave, Stilson? ¿Te refieres al señor Stilson? Sí, el señor Stilson. ¿Le has visto? ¿Miraste en el armario rojo? Pues claro que he mirado en el armario rojo. Siempre mir. Déjalo. ¿Dónde estaba? Estaba... No podemos participar en todos los eventos. Todavía no tenemos dinero para competir en las grandes ligas. Si tu veux, je le fais en conti. Il voit des élèves et des ondes. Je vois que des traits de défense. C'est la vraie vie qu'on te. Tocar tierra.
Vaya, parece que me ha salido competencia. Oye, hay que mirar a ambos lados. Eso tiene arreglo. Me vienes, ¿no? Hasta luego, Panoli. No empieces, porque no vas a acabar. Esto no lo voy a dejar pasar. ¿Quieres que te haga sufrir? ¡Paso, que arraso! Perder contra ti es inaceptable para mí, ¿me entiendes? Empieza la persecución. Hay pilotos derradeando. Iniciamos la persecución. Ha llegado el coche patrulla. No podemos dejar que os quedéis con toda la diversión. Imagínate que Raidel hubiera visto eso. Buah, le daría algo. ¿Sabes que él era peor en su época? Raidel no. Siempre hace todo como es debido. La familia es lo más importante. Me lo he pasado genial hoy, Jess. Creo que todavía no quiero volver al garaje. Bueno, cuando Raidel se jubile, tú y yo hayamos quemado el circuito y seamos unas leyendas de ley, ¿qué tienes pensado hacer? Ir a todos los grandes estadios, llenar cada evento y tener un séquito que me agasaje. ¿Por qué? ¿Tú qué habías pensado? Es raro, pero he estado pensando que al haber trabajado en el garaje y ver qué ha hecho Raidel, lo mismo monto algo por mi cuenta aquí también. Ya lo has hecho, lo estamos conduciendo. Aparte de este coche. Me alegro de hacer lo que estamos haciendo. Me gusta trabajar en el garaje. Sacar movidas, ajustar algunos tornillos.